Yuyari. Kawsaypika punllantami yuyarina kanchik. Diospak shimita alli uyashpa kunanpish yuyarishunchik. Shuk allite warmika mantak Diosta kazushpa manchashpa kawsaqmi. Proverbios 31 pimi achikta rikuchin. Mantak Dios shuk warmimanta imata shuyashkata.
chawpasun imanalla kuyak Dios bendiciachun pagi kay tiemputa chikanchishkamanta ya Dios pakshimita yachashpa rikushpa katingapaj. Kunanka kikinkunaman parlasha rikuchisha nini Proverbios capítulo 31 verso 10 manta 31 kama mi parlakun rikuchikun shuk warmimanta Dios imata shuyashkata. Mana ñukaka chaskinichu kay feminismo nishkata warmikuna mana kasushunishpa warmikuna ashtawan ñukanchikpish karikunata igual paykunata yallimi kanchik nishpa ima yuykunata kallarichikushkata parlakushkata. Shinallatik kay machismo nishkatapish karikuna warmikunata yalli kashka chay yuytapish mana chaskinichu. Imamanta mandak Dioska karitapish warmitapish payman rikchaktami rurashka. Ari chikan ruykunata karikunaman warmikunaman kushkami. Shinapish ya Diospak ñawpakpika chay shinallatak igual mi kanchik. Kay Proverbios capítulo 31 pi rimakun yuysapa yachak warmimanta. Kayka imatatin nishanin. Chaypakka kallaripika rikuchishanini kay wakin yuykunata. Entendinami kanchik kay Proverbios 31 takishkay punllakunaka chikan mikarka, chikan ruykuna, chikan costumbrikuna. Kay Proverbios 31 pi parlakun warmika kusata wawakunata charishkata. Nitukunchik kay warmika ña kawsashka karka, ña experiencia da charirka, mana kunan kallarikurkallachu. Kay warmika Diosta kazushpa, Diosta manchashpa mi paypak shungupi kawsashka. Chaymantami kay ruraykuna kay shina kaytaka rikuchishka paypak kawsaypi Proverbios 31 pi tukuy parlakushkataka. Shinallatik kay Proverbios 31 ka shuk poema mi kan. Ima yuyaywan ashtawantika maybalik kashkata rikuchingapaj hintikuna yachachun, hintikuna umapi wakichichun mana karkachu warmikunapaklla kayka, karikunapakpish wawakunapakpish. Chay punllakunapi mana tiyarkachu kishkakuna. Umapi yachashkatami shuktikunaman parlana willanakarka. Chasnallatik kay Proverbios librota tukuchishpaka chimbapuranmi shuktilaya warmikunawan. Ari kay tukuy Proverbios libroka rimakunmi ashtawanka karikunaman. Sinakakpipish rikuchinmi chimbapuranmi shuk kashkata ruraq warmiwan, Diospaklla kawsaq warmiwan, Diosta allinishpa hatunyachishpa kawsaq warmiwan, kutin upa warmiwan, phiñanakuyta mashkaq warmiwan, shinallatik aycha munayta rurashpa kawsaq warmikunawanmi chimbapuran. Kutin kay yuysapa yachaq warmi castellanopika mujer virtuosa nishkaka imatatik nishanin. Kaymi chikan yuykunata kun sinchi kashkata, kayta chayta rurayta yachaq kashkata, allitak ruraq kashkata, charik kashkata, paypika kripaklla kashkata y achka balik kashkata. Proverbios 12:4 nin yuysapa huyaq warmika kusapajka coronata churashka shinami, ashtawanpish mana alli warmika tulluta ismuchik unguy shinami. Ashtawan rikuytukunchik Ruth capítulo 3 verso 11 pipish kayta nin: kunanka ñuka wawa ama manchaychu, ñuka pueblopi kawsaqkunaka tukuykunami kan alli shungu warmi kashkataka yachankuna. Chasna kashkamantaka kan ima mañashkatapish rurashallami. Tiyangachu chasna alli warmikuna? Tiyangachu kay shina alli warmikuna kay punllakunapi? Kay versopimi tapukun nishpa pitaq hawalla hapi tukungari. Ari Diospakshimi Bibliapika mana rimakunchu warmikunallamanta, qharikunamantapis ninmi mana hawalla taripaqmi. Proverbios 26 pi nin: achkakunami allitami ruranchik ninkuna. Shina kashpapish allita ruripaqtaq runataka pitaq hapingari. Ashakunallami tiyanmi chinakaqpipish. Kaypi rikuytukunchik kay warmika may balik kashkata. Proverbios 8:11 nin: alli yachay achiknikuq sumaq rumikunata charishkatapish yalli mari. Tukuymanta yalli munashka sumaq charinakunapish mana chimbapuraypaqmi. Proverbios 31 ka mana kanchu warmikuna imallata rurana kashka. Chaymanta warmikunaka tapuritukun yuytukun maytatik chaytaka paktashari. Kay chay ruraytaka mana paktashachu, mana ruytukushachu. Chasnakaqpipish kay Proverbios 31 ka rikuchikunmi mana imata kan rurana kashkata, ashtawanpish imashina kana kashkata. Dioska mashkakunmi ashtawanka kambaq shunguta, mana kambaq makikunata, mana kambaq imata rurashkakunata. Tukuymi kambaq shungu imashina kashkamanta llukshin. Tiyanmi yuysapa huyyuyuq warmikuna, kashkata ruraqkuna, sinchita trabajaqkuna, shinapish Diosmanta karupikaqkuna. Kay Proverbios 31 pi rimaku warmika chikanmi kan. Payka Dioswanmi shuk apanakuyta charirka. Chaymi
tukuyta chikanchirka, tukuyta musuyachirka. Shinapish kunanka convidani kay yuykunata rikusun. Imatatik ruran kay warmika. Imashinatik ruran. Imashina kashkatatik payka rikuchin. Tukuripika imamantatik tukuy kaytaka ruran. Kaymi ashtawan maybalik. Chika kaymi payta kuyuchin. Chaymi kayta chayta payka ruran. Kallaripika rikusun kay yachaq yuysapa warmika imatatik ruran. Allita mikun. Millayta mana allitaka paypa kusaman manakunchu mana apamunchu. Verso 11 nin. Kusaka paypimi shunguta churan. Paywanka ima illaq mana kawsanchu. Verso 23 pipinin kayta. Paypaq kusapish llaqtata mandak yuyaqkunawan pueblo punkupi tandanakuypi tiyarishpaka tukuykuna riqsinalla runami. Verso 28. Paypaq wawakuna hatarishpapish kushikuy mamita ninkunami. Kusapish kashnanishpami kushichin. Achka warmikunami allita rurankuna. Ashtawanpish kanmari tukuykunata yalli allita ruraq kangi ninmi. Kay warmika paypaq kusapaqka allikunata kallarichikmi kan. Kusaka tukuy allikunataka kay warmimantami chaskin. Proverbios 18:22 pish nin kayta. Mayhanpish kasarashpa warmiyuq tukuqka ima charinakunayuq tukushkatapish yallimi. Tayta Dios huyashpa kushkatamari chaskin. Katikpika kay warmika puchkata chinallatik kay lino alli finuta. Verso 13 pinin kayta. Mismatapish linutapish maypipish randishpami kushikushpa paypaq makiwan sumaqta awan. Chinallatik verso 19 nin. Shuk makiwanka siksikta kay shuk makiwanka puchkana ruedata kuyuchishpa puchkakunllami. Verso 22 nin. Hatakunatapish payllataqmari awan. Churanakunatapish ashtawan alli linuta awashpami morado sumaq churanakunata churarin. Verso 24. Sumaq linsukunata awashpami hatun. Hatushpa randishpa purikmanmari sumaq chumbikunata hatun. Rikuchinmi kushkiparte pipayka trabaja kashkata. Awan, hatun, churanakunata ruran, chashna trabaja warmitami rikunchik. Katikpika rikuitukunchik kay warmi imallata ruarka tandata karumanta apamun nin. Paymi karajkashka paypaq familiaman. Katikpika rikuitukunchikmi kay warmika paypaq familiaman mikunata karashkata shinallatik paypaq trabajakunamanpish. Katikpika rikuitukunchikmi negociota ruraq warmi kashkata. Verso 16 pinin. Alli allpata rikushpami paypaq makiwan ganashka kullkiwan randin. Chay allpapika ubasta tarpushpami alli chagrata ruran. Verso 24 nin. Sumaq linsukunata awashpami hatun. Hatushpa randishpa purikkunamanmari sumaq chumbikunata hatun. Verso 18 pish nin. Randishkapish hatunapish alli llukshichun rikuranmi. Paypaq lamparapish tutaka rupakunllami. Rikunchik kaypika shuk comerciante warmi kashkata. Shinallatik katikpika wakchakunaman ministijkunamanpish makita kacharishpa mikun. Ayudaqmi kashka. Verso 20 nin. Wakchakunamanpish ima illaqkunamanpish makita kacharishpami karan. Katik ruray kay warmipaq paypaq familiamanmi alli churachin. Kunuqsha churanakunata shinallatik fino balik churanakunata. Verso 21 nin. Rasuqpipish paypaq wawakuna chirichinataka mana manchanchu. Paypaq tukuy familia mari raku churanakunawan purin. Rikukunchikmi kay Proverbios 31 pi parlaku rikuchiku warmi imallata rurashkata. Kay warmika chinallatak paypaq kusatami tukuykuna riqsishka kachun ayudan. Paymi hatarichin nitukunchik. Verso 23 pinin paypaq kusapish llaqtata mandak yuyaqkunawan pueblo punkupi tandanakuypi tiyarishpaka tukuykuna riqsinalla runami. Shinallatik kay warmika yachachinmi. Paypaq shimita paskashpaka alli yuyaywan alli yachaywanmi shimita paskan. Shinallatik ninmi tukuyta kallarishpa rikun paypaq wasipi. Mana payka yangamanta mikunchu. Mana payka killa warmi kashkachu. Alli administraq alli rikuq warmimi kashka. Katikpika rikushun imashinatik ruran. Shukmi kan imata rurana. Shinakaqpipish imashina ruranaka chaykanmi kan. Ñami rikushkanchik kay warmi imallata rurashkata. Kunanka kutin rikushun imashinatik payka ruran. Imalayatik ruran. Kallaripika kay warmika mana chaykushpami imatapish ruran. Mana shuk kutinlla ruranchu. Verso 12 pinin. Payka llakichinapaq randika kusa kushikunata rurashpami kawsan. Mana kayka shuk punllalla, mana payka alli punllata charishpalla, ashtawanpish paypaq rurimi karka katirashpa chayshina ruray chayshina kawsay. Ashtawanpish rikuitukunchik paypaq carácterpi, paypaq emocionpika sinchi kashkata.
Ichaymanta payka kayta rurashpa kawsaq kashka. Mana shukutinlla, mana wakinpilla. Rikunchik Proverbios 14:1 nin, yachaysapa warmika paypaq wasitaka allimi shayachin. Ashtawanpish rumishungu warmika, shayachishka wasitapish paypaq makiwanmi urmachin. Kay warmimi shayachikurka, kay warmimi wiñachikurka. Ichayka mana karkachu shukutinlla wakin punllakunalla. Chayshinami kawsaq karka. Katikpika rikuytukunchik kay warmi imashina rurashkataka, payka sinchita trabajashpa. Sinchita trabajaq warmi kashkatami parlan rikuchin. Verso 13 nin, mismatapish linutapish maypipish randishpami, kushikushpa paypaq makiwan sumaqta awan. Rikuytukunchik kay warmika mana killa piñarishpa, ashtawanpish kushikushpa imatapish rurashkata. Verso 17 pish nin, imata rurangapaqpish sinchita chumbilirishkami purin. Paypaq rigrakunapish mana chaykuq rigrakunami. Rikunchik kaypi sinchita trabajaq warmi kashkata, fuerzata charishkata. Sinchita payka sirvinata yachaq warmi kashkata rikuytukunchik. Mana pay kikinllapi yuyakurka sustarikurka. Verso 16 nin, alli allpata rikushpami paypaq makiwan ganashka kullkiwan randin. Chay allpapika uvasta tarpushpami alli chagrata ruran. Verso 19 pish nin, shuk makiwanka siksikta, kay shuk makiwanka puchkana ruedata kuyuchishpami puchkakunlla. Trabaja warmi, mana chaykuq warmi, paypaq munaymanta, paypaq voluntadmanta, manapi mandashkallamanta, manapi obligashkamanta. Nitukunchik kay warmika ishkishina kashkata. Shukpika wasipaq, hogarpaq responsabilidadta charirka paypaq makipi. Ari kayka mana nishaninchu warmilla tukuyta runa kashkata. Kusakunaka, wakunaka, ojarikunaka imapi mana mitirina, imata mana ranataka mana nishaninchu. Ari kay warmipaq makipimi karka, hogarpi wasiyukupi tukuy imalla rurayka. Shinapish rikuytukunchikmi kay warmika mana mancharkachu trabajanata. Imatapish kallarichik warmi kashkatami rikuytukunchik. Katikpika rikuytukunchikmi kay warmika alli yuyaywan, alli yachaywan imatapish rurarka. Mana maypish kachun. Verso 13 pinin, mismatapish linutapish maypipish randishpami kushikushpa paypaq makiwan sumaqta awan. Verso 14 nin, karumanta sumaq mikunakunata randishpami hatunakunawan hatun barco shamuk shina chayamun. Verso 16 nin, alli allpata rikushpami paypaq makiwan ganashka kullkiwan randin. Chay allpapika uvasta tarpushpami alli chagrata ruran. Verso 18 nin, randishkapish hatushkapish alli llukshichun rikuranmi, paypaq lamparapish tutaka rupakunllami. Kaypimi rikuchikun alli yuyaywan, huylluwan imatapish ruraq kashkata. Ñawpashpa payka imatapish allichik preparaq kashkata, alli rikuq, alli yuyi, alli yachayta charishkata rikuchikun. San Mateo capítulo 25 pi riman chunga solterakunamanta. Pichkakunaka yuyilla karka, kutin pichkakunaka alli yuyaypi prepararishkakuna karka. Pichkakunapaqmi chay lamparaka mana wañurka. Chaymi rimakun allichirishka, prepararishka, alli huylluwan yuyaywan kawsana kashkata. Imapaqpish paykunaka ñawpaman allichishkata rikuchikun kaypi. Chinallatik rikuytukunchikmi kay warmika paypaq rimashkawan alli kashkata. Verso 26 pi kayta nin, payka alli yachaywanmi imatapish shimi llukshin, llakik kanatami yachachishpa mandan. Kay warmika paypaq hallupi poderta charishkata rikurka, chinapish allikunata ruangapaq. Proverbios capítulo 5, 6, 7 pi parlakun rimakun chay millay mana alli warmikunamanta. Chaykunaka mishki shimikunata rimashpa inkitashpa umaq krisik kashkata parlan rikuchin. Shinallatik rikuytukunchik Eva warmipish Génesis capítulo 3 pi imashina krishirka imashina Adanta pandachirka nitukunchik. Rikuytukunchik kay warmika alli yachaywan rimashkata, kusawan, shinallatik chay comerciantikunawan negociokunata ruangapaq, paypaq trabajaqkunawan imallata mandanapaq yuyaywan rimashka, yachachirka, wiñachirka paypaq wawakunata pay rimashka shimikunawan. Bendiciq warmi, shayachik warmi, allichik warmi, samachik warmi, animachik warmimi karka, chay shimikunatami ukupaq karka. Kikinka imashina shimikunatatik charinki rimanki, llakichikta o ayudaqta, bendiciq shimikunata. Kimsapika rikushun, imashinatik karka paypaq kana, imashina carácterta charishkatatik rikuchin kay warmi. Rikuytukunchik kallaripika kay warmika kripaqlla, confiapaqlla kashkata, kusaka paypi mikrirka. Imamanta paypaq familiapaqka kay warmika achka valiq kashkamanta.
chaymantami nin paypaq kusaka paypimi krin nishpa. Shinallatik rikuytukunchikmi kay warmika imatapish kallarichik kashkata. Castellanopika emprendedora nishpa ninkuna. Karumanta sumaq mikunakunata randimushpami hatunakunawan hatun barco shamuqshina chayamun. Rikunchik kaypi payka mana misa kashkatapish, mana paypaqlla yuyarkachu. Ninmi ya Diospaqshimi tuta hatarishpa, utkata hatarishpa, payka mana paykikinllapi yuyak, mana payka paypaqlla imata mashkakun. Ashtawanpish payka alli shunqu, llakik shunqu, mana misa shunqutami charin. Shinallatik rikuytukunchikmi kay warmika kriq warmi kashkata. Payka mana sustarinchu, payka mana ninchu imachari tukushan kayamincha shamuq puncha. Imachari tukunga ñuka wakuna, imachari tukunga ñuka trabajo, ñuka wasi, mana sustulla kanchu tukuy imamantapish. Kay warmika mana imata manchanchu kayamincha shamuq puncha ima tukunata payka asin ninmi ashtawanpish yachashkamanta ya Dios paywan kashkata. Yachashkamanta mana sapalla kashkata. Yachashkamanta Dios paypaq ñawpaqpi rikushkata. Yachashkamanta Diosta kadushpa, Diosta katishpa kawsakushkamanta. Chaymantami payka chay Diospi kritukurka, tukuy alli rina kashkata. Diospimi shuyarka, Diospimi chaparka tukuypaq. Shinallatik ya Diospaq shimita yachaq warmimi kashka. Katikpika rikuytukunchik kay warmika sinchi kashkata. Shinallatik payka allinipaq warmi kashkata. Chaytami churarishka shina karka. Sinchi kanata, shinallatik tukuykuna allinishka kanata. Kay warmimi charirka shuk carácter ni tukunchik alli sinchita. Shinallatik imapaqpish yuyarishka karka. Chashna kashpapish, kay warmika mana paychu ñukami tukuyta mandanakani, ñukami umakani mana ninchu. Ashtawanpish kay warmika paypaq kusapaq mandanatami alli nin hatarichin. Proverbios 12:4 nin yuysapaq kuyaq warmika kusapaqka coronata churashka shinami. Ashtawanpish mana alli warmika tulluta ismuchik unguy shinami. Kay warmika tukuypimi paypaq kusata hatarichirka. Rikunchik shina kaqpika chay shina warmi kashkata. Rikukunchik kay Proverbios 31pi parlakushka willakushka warmika kallaripika imallatati ruran. Chaypi washaka rikurkanchik imashinati ruran. Kunanka rikushkanchikmi payka imashina kashkata. Kutin tukuripika rikushun imamantatij tukuy kaytaka chashna rurarka kay Proverbios 31pi parlakun warmika. Nitukunchikmi tukuy chayta rurarkami paypaq kusata huyashkamanta, shinallatik paypaq wawakunata huyashkamanta nitukunchik. Ari, huyashkami kanka paypaq kusata kay warmi, huyashkami kanka paypaq wawakunata. Shinapish tukuymanta yallika kay warmika paypaq shunqupimi mandak Diosta mancharka, mandak Diosta kazurka. Rikunchik Proverbios 1:7pi nin alli yachaq kankapaq kallarika mandak Diosta manchanami. Chashna kaqpipish chawan yashkakunaka alli yachayta yachachishkatapish fiñankunami. Imatik paypaq shunqupi kuyuchikurka, imamantatij tukuy kaykunata rurarka kay warmi, Diosta kazushkamanta, Diosta manchashkamanta. Y kay tukuripika rikmakun rikuchikun hawalla ñawi rikuylla sumaq kashkawan. Proverbios 31:30 nin ñawilla sumaq kashpaka inkitanllami, rikuylla huyananki kashpaka yanqallami. Ashtawanpish mandak Diosta manchaq warmimari tukuykuna alli nishka kanka. Kusapish wawakunapish shuktikkunapish rikukunmi y chaymanta alli ninkunami kay warmitaka. Imamanta tukuymanta yallika paypaq shunqupika Diosta kazuq, Diosta manchaq warmi kashkamanta. Chaypimi tukuy samarin. Yuyari, kawsaypika mana hawallachu. Kikinka mana charinkichu shuk alli kusata. Kuchayukmi shuktikkuna shinallataq kikinpaq kusa. Shinashpaka mana charinkichu shuk ashtawan alli kusata. Mana charinkichu shuk alaja imapi mana pandari wawakunata. Wawakunaka kariqkunami kan, mana kasuqkunami kan. Chaymantami wiñachina yachachina. Shinallatik charinimi kay chay ruraykunata. Kaypika mana rikunchikchu kusakuna payta atindikushkata. Ashtawanpish kay warmimi kusata, wawakunata, paypaq trabajaqkunata, wakchakunata rikukurka, susarikurka, ayudakurka nitukunchik. Diospimi krirka, Diostami paypaq shunqupi charirka, Diostami kazurka, Diostami mancharka, paymi paypaq shunqupi hundachirka. Mana pay kayta chayta rushkakunachu hundachirka, Diosta manchay, Diosta kazuy, paymi kanpaq shunqupi hundachinga. Mana hundachingachu kan kay pachapi kayta chayta ima rushkakuna. Tukuy kay allikunaka lluqshirkami mandak Diospaq ñawpaqpi shunqumanta kumurikpi kungurikpi. Verso 28 nin paypaq wawakuna hatarishpapish kushikuy mamita ninkunami. Kusapish kashnanishpami kushichin. Achka warmikunami allita rurankuna. Ashtawan kari kanmari tukuykunata yalli allita rurajkanki ninmi.
kusaka yachanmi shukta warmikuna allikunata rurashkashkata mana paypaq warmillachu allita rurashkakan shinakaqpipish paymi tukuykunamanta ashtawan alli kay kusaka warmitaka mana hechushaninchu chika yachan mari kay warmika kuritapish yalli kashkata verso 31 pi kayta nishpa tukuchin paypaq makiwan trabajashkamantaka paymanpish allita kutichichigari pay imallata rurashkamantaka pueblo pungukunapipish alawaychigari kuyashka panikuna kay proverbios 31 pi parlaku warmimanta rikushpaka kikinka nitukungimi mandak Dios mana kay warmi imallata rurashkakunasdachu rurashanini imashina rurashkallatapish mana charishaninichu ashtawantikka pay imashina kashkatami charishanini mandak Dios tukimanta yallika kay warmipaq shunqutami charishanini Diosta kasushpa Diosta manchashpa imatapish ruranqapaq kawsanqapaq tukuykunallatakmi ñukanchikllapaq yuyanchik shinapish kay proverbios 31 pi parlakun warmika mana kusallamun wakunallamun shuktikunallaman kurirka tukimanta yallika Diospaqmi kawsarka Diosmanmi kurirka paypaq kawsayta chaypimi tukuy kallarirka chaypimi tukuy mushuyarka chaymi tukuy ima rurashkapi chikanchirka mana kanchu pay imata rurashkakuna ashtawanpish pi pay kashkami ashtawanpish paypi ima tiyashkami llukshin paypaq shunqupi ima tiyashka paypaq shunqumi rikuchin sumaq yachishkata llakik kashkata shinallatik y Diospaq mana huyipaqtapish huyashkata shuyanimi kikinpaq kawsay chay shina kachun mana chashna kaqpika imatatik rurakrinki kishpichik Cristota ministishpaka paypaqman kuchuyay paymi kishpichishanin perdonashanin kutin shuk kriq warmi kashpa pay pusachun pay musuyachichun ministishpaka kikinpaq hogarpi shuktiyachun musuyachun nishpaka kikinmi kallarina kanki chay musuyayka kanpaq shunqupimi kallarina kan ministinkimi kunanllatik mandak Diosta perdonta mañanata kay ratullatikmi chaytaka ruraytukunki Uyashkankimi yuyari Astawan yachanqapaqqa kishkay Correo electrónico misionchaski@gmail.com yuyari shunqupi Cristota charishpaka tukuytami charinki pay illaqqa imata mana charinkichu